นี่ยโลกเนี่ยทางช่วยเนี่ยโลกนมเศร้าก็นั่งนมเศร้าแล้วตั้งไปกี่ด่าทำไมหายมาก็ดาวดันยิงทำไมยังเฮ้อโดยเป็นยิงกำมอนอะไรอะไรใส่กี่ตุ๊บตัวใหญ่แต่เราอะไรสายเลยยังมองน่ะตั้งไปกี่ด่าทำไมหายมาสะอาดมองสะอาดอ๋อจะมอกสรุยในจันน่ะให้แต่เจ้าสบอลก็โดยลาตามนั้นก็มดโดยจวมจวมไหมแล้วเลยเรียกลื้อว่าเก๋นะน่ะจังคือประกอบจ้าพระองค์ชะตะสาราเลียงสำนางธรรมะวัดประสาทเลียงขมเอานะโยมนะสกอะไรจังกับอ้อยคานเปวิลียูนังเลยเล่าสมใจทอดเตสนาตามกาลกู้แต่มาดองต่อเจ้ายืนเจ้าตุ้ดในการคอยคอยเตี้ยการอัดตอนยืนเกิดดังแต่ในช่างบ่อยเนี่ยอาศัยเลือกเก่าเกิดตกบ้านหล่อเกิดไทยตอมบ้านหล่อเกิดตะเซช่วงดักเกิดลาช่วงดักดาวเปรย์ไฮดอกเมงในการคอยคอยเมาเกิดอัดตอนยืนไอ้คนแรกเกิดดังโอ้อันนี้ช่วงใหญ่ก้อนในช่วงใหญ่คอตามมาตามเอาเผาเมาถัดเท่าจะใหญ่ตัวเท่าจะตาตัวได้ยังไงนะอันนั้นอาศัยเลือกเก่าเลยต่อให้ทลายอ่ะกิเธอบอนเอาเนื้อเตียเนื้อสบายจังเต้าเธอบอนกิผมเอาละเทเทียนเนื้อเตียนาบองโอนกิเรนกิยอมาได้กิตาเซชมวยเย่ในตาในให้กิกัดชมวยอ่าจ่าอานเทียนโยมแม่ในโยมเนาะผมเชื่อที่สัวจ่าเมื่อดาวเธอบอนกิไปคลักคนอ่านชมวยขมเอาจังจังใส่ศพชมวยมาเราชมวยน้องต่อให้เทียนกิยอมาได้ตำรำคะแนนดักบ่ายคะแนนគេដឹកឲ្យតម្លៃចឹងហើយដល់ពេលវត្តចិត្តហ្នឹងគេធ្វើបុណ្យឡើងសាលាអភិសេកអីគេចោះឈ្មោះគេអត់ខ្លាចអស់លុយ4 10 20វើទេគេចោះឈ្មោះយាយកយាយខយាយកយាយងដាក់នៅហ្នឹងហើយគេរៀបចំបោះសបុករៀបចំអតេះរៀបចំលម្អគេដាក់ទាំងហែទៅមើលទៅដូចថ្លៃណាញោមឆ្អឹងហ្នឹងគេដឹកតម្លៃឆ្អឹងពេលហ្នឹងមានន័យយកទៅដល់វត្តទៅគេដាក់ហើយគេរៀបចំបាយធៀបមហោបធៀបដាក់រាល់ពេលគេដុតធូបហើយថ្ងៃចឹងថ្លៃអាហ្នឹងអ្នកណាអ្នកឲ្យតម្លៃខ្ញុំគឺកូនបើគឺកូនឲ្យតម្លៃគឺតម្លៃនៃគុណរបស់អ្នកដាវាដាថាម៉ែឲ្យខ្ញុំជាដូនខ្ញុំជាតាខ្ញុំមកទូខ្លួនរបស់គាត់សល់តែចឹងនេះចឹងថែរសាឲ្យគង់ហើយលើកតម្លៃឲ្យខ្ពស់គេធ្វើបុណ្យឲ្យរឿយរឿយប៉ុន្តែញញោមអើយប៉ុន្តែបើសិនជាកូនគេមិនឲ្យតម្លៃទេនោះឆ្អឹងម៉ែឪនឹងថោកជាងអាចមន់កសិកម្មអាចមន់កសិកម្មថ្លៃឥឡូវមកបាវម៉ាត់ហ្នឹងតើជាង10000ណាខែនេះអាចមន់លីអង្កាមលីអីហ្នឹងណាថ្លៃទៅញោមណាញោមណាអូបើកូនអត់ឲ្យតម្លៃទេណាឆ្អឹងម៉ែឆ្អឹងឪនេះថោកជាងអាចមន់កសិកម្មទៅទៀតឃើញទេអ្នកខ្លះម៉ែឪស្លាប់ទៅបានប្រហែលឆ្នាំតន់ផងគេអត់ຕົកនៅផ្ទះទេអូអាកូនគេតូចតូចហ្នឹងខ្លាចផងហើយផងក៏ឆ្មាដេញខំកដោវារត់ប្រុកប្រាប្រុកទៅថាខ្មោចយាយលោខ្មោចតាលោគេប្រាប់ថាម៉ែឪយកចេញទៅឆ្អឹងម៉ែឪឯនោះយកទៅកាប់អបកូលឈើប្រប៉ិនផ្លូវមួយដើមទពូងដើមសកែបោះដាក់នៅញោចដីផ្ទះណាហើយដាក់ក្តារមកប្រទេសទៅបដ້ອຍកន្លះម៉ែត្រទៅតឹង20តឹកអីទៅហើយយកអាប៉ាំងសៃធ្វើវាយដោយអាកតោគេឆ្លោះអង្កែពីដើមហ៎ដែលឃើញហ៎ញោមស្គាល់ញោមទៅស្គាល់កតោហ្នឹងអាកតោហ្នឹងដូចឆ្លោះអង្កែពីដើមហ្នឹងធ្វើចឹងដូចចឹងដាក់រៀងខ្ពស់បន្តិចមកយកធៀបម៉ែអោដាក់នឹងចោលបាត់ឆ្លងកាត់តាមប្រសាឲ្យត្រូវភ្លៀងត្រូវក្តៅត្រូវភ្លៀងត្រូវក្តៅខ្សោលវល់មកព្រោះបាត់ក្នុងព្រៃអោបើហើយវាខ្ទាតទៅតែ3 4ថ្ងៃចោលបាត់ឆ្អឹងខ្ទាតឃើញទេអាហ្នឹងថោកជាងអាចគោកអាចមន់កសកម្មឃើញទេមានយកធ្វើអីកើតអាចមន់កសកម្មយកដាក់ជីនោះមានបានជីគេចោលក្បែរលបងបាត់ណោះញោមណោះបងហើយកូនចៅចឹងខ្ញុំថាចម្រើនណាអត់ចម្រើនទេបងអត់ចម្រើនទេ
ở trong đó miền chư miền ấy nắng tờ rơ kru mơ kru ấy thá chả đôn chả khó khăn chả đôn chả ta chả đôn chả ta nắng thơ ở chư thơ ở kru thân nặng phơ ở miền ô bát ở vẹ hát ấy mùi dân tàu đó ta khó với là mơ khó ấy thơ chẳng mà khó mẹ nắng do thiết mai âu nợ miền con bàn à bàn ấy do ta đại cho ở trong lục bóng đó là chẳng tớ chả đôn chả ta thơ ở chư đâu nắng chả đôn chả ta nắng ấy bạc lục phân vật thế thơ ngọt mỏ xóm đó ý cài tới chứ anh đang nói chơi ao tầm lai côn mà đai ở bốc á tầm lai chứ ăn sao mà anh đang tầm lai côn này nhau mẹ đôi khi đồng pin này chăng con cha có đồ ăn nhôm như tầm ốc kia nó nghe sao để khơi những pin tầm lai này côn rồi bao nhiêu đai về đá hai đăng thà chứ ăn rồi bao con nó nghe cứ chỉ ăn là men tầm lai á quên là men côn sao tại bà con đang tế tơ phơ cả lai muối để xòm rôm sầm rạp đã quạt phơ hai mình trầm để giao đã chào chào để phơ ạ bị sai phơ bón tại cái nan đầu tiên ở từ cửa sau ao đầu tiên nên chỉ rước để trầm trâu hai bộ quân để biên thoa cắt để nhiêu che của rốt che prát để bắt thai ở xa à thay thiết miệt đa bay đa ở từ bón cửa sau ao rưới rưới tây prát thai ở xa nhom không có đâu mà sọc chấm bơ tơ na mo na che thật sọc che thật sập bay cái đấy nhom mà rồi ấy tây prát rưới có ba là mấy cứ kế ai tầm lai nâng kế, ai po, ai cháy nẹ miên con nó thổ, nẹ chết đăng con nâng ai nói nhôm nế nê thơ ma xong đánh thẳng đam bà bà nắng xo bà ná tục bà kênh vòng nông sâu nè, lô lô trăng bằng hành à, mình xò xò, nó đôi kê này kế đôi kê lô mà ông tâm đạ cái đạ mình mìa kê ó nâng, mình bồn ở tổ bà y mùi nó bẹn chiền đó phải anh cung để con nào phải anh cung để hai anh chạy hãy nói xưa để con ngày nay ngày ấy để con lỗ có chọn bằng hai nhà thông minh lỗ nó kia đấy ngày nay ngày sờ ở sờ vậy chứ cái khơi nhà thông minh rồi nè hãy lâu tụi lúc tí tiết bằng hai nhà chờ mơ sao cho hồn chờ mơ mơ tí tiết hãy cảm ơn ở đây bà thành dễ cười chơi chờ mơ tí tiết là con trang của ông bên và tây trong tê thò ấy của tê đó ai chọn tên man mong cái tên bên là cái nào nấu mùi tiên thì na xong bậc kê lồng cha sầm đai tam cả cu anh nó mô từ ni chấm nói ti bay miên con là giá là mất trận công bậc cái chi bị trao miếng pi hot bị giao chứ sai cúp à mất na để lo lo ai sai cúp mất ta nhung công sai cúp mất na để khơi để bị giao đứa nhiệt nhung miền ta nhiệt nhôm mật hẹn là phê dương cùng miền cùng thu thì ấy tóc cái sai cục dương cái rộp an dương chanh chộp kia dương nhật nhộp tại ta là phê chư đi ngược đề dư đuôi tóc lên màu sọc à mất chẳng chẳng bạch rộp rộp kì bỏ chào là ơ bởi mất đi lục nông xấu à nó chẳng sai cục của lục nông lộ ấy bởi mất đi ông thân bởi thi đi mách đi chưa ở má này mẹ này nhôm nó sai cục của mất lộ lộ anh chẳng không ở trên vô cái tập bơi chư cát vô một lốp ấy trên mà xua sóc tục ni mà miên tục ấy chui trên chui chay cái lồng lên ni chui prap ni ở bơ là o chui prap ni ở trên bơ bón chui prap ni ở trên ao tiền anh đang sai cục tư tại bờ mật hẹ mà ngay nom tập phát một bài sai cục ấy được cái nhận nhóm bờ mật hẹ nom mà ngay ngay nom tập lên là bay lên bia chôn mon bay chứ còn sai cục ở bàn vui tính cho biển ni ở linh đó rồi lưỡi nhổm miên tới nhiệt nhổm mật phẹt láng sẹp cũng đòn cái tàu chua tàu mòn nó còn miên đấy ấy mật láng vì ọt lò đấy nhiệt nhổm mà ngày ngày khơi tập phát chiêng tài cà ra ok gì bị loang trong ngó bắt sau à tới đây chiêng được cua chưa bảo lúc nông sâu chiêng mấy vừa rồi chiêng đang không mẹ nói nhổm mẹ láng cái chiêng sập bọt ấy kì na ấy kì bọt ấy kì ơi cái chuyện bắt ít chọp rồi vô lưu sâu cái sai chuyện đặt mắt tăng trung trong ngấm trong ngày chọp ba mươi cro cho mày chuyện ở staff với vì ông tê nhiệt nhiều mệt đấy ấy hay bong sấy kháng chuyện sập bắt ấy na ơi ôn bài bong hơi vậy na nó bắt kì sập một sen chặt sen sắt mùi quan liệt tây tì còng mãi miền mê gì nó tròn tao ăn riết cái đằng on lỗ ất nhiên nhôm mất phép năm mà ngay ngay chuông để chôm thật gì ta sập bay ất nhiên đâu gì ấy vậy vậy thôi cái nhiên nhôm chưa chưa miên đấy
Hay mai ông cầm pháp ớt sạp thì con là biết năng pháp ớt sạp mong. Một số nó to mốt chứ môi mai to mốt chứ môi ông miên vay mai vay ông miên ta lớn. À lớn miên chớ nhìn ông chưa ấy. Miên trao từ xa hết ấy sẵn cung dương ngọt ngay tùm nước có viết tùm nước. Hay vì vật vô à rương thức nam à rương ma à na à nhê nhây. Đang xây xây thế nhung. Mẹ nế. Ừ nhóm. Nẹc là mơ ta mục được màu trao quá. Vì chuộc lang về vô. Ấy đó là vì chuộc ọt bàn á nhóm á. Còn than á. Tại mai âu viết có vẻ hiền vay thế ná. Nhiệt nhóm đại khuyên kịp hoa tam về bốc có lùi vào màn sóng về vay mai âu viết. Chẳng ọt bàn ấy à con chẳng chẳng ấy à mất hẹ chẳng chẳng ấy cùng sai cúc. Vô ta na là o lo bàn á nhóm. Lưu ấy nhóm. Nâng chẳng nói mùi tiết chẳng nói tì buôn nhóm. Miên thiếp xoay trở đất trên đi xài. Còn thơ ông phơ phục lùi. Hiếp xoay trở đất trên đi xài ôi smoh tròn. Ôi trăm trâu. Lưu nhìn nhóm. Ôi smoh tròn ôi trăm trâu chỉ mùi kìa. Xoay trở đất chỉ mùi kìa. Đau lâu là ôi chỉ mùi kìa. Ôi khóa thì nhìn nhóm ca bà cút bà chê kìa. Ở ngay miên chở ta. Miên chở ta. Chuyên cao mất hẹ chỉ mùi kìa rô si. Chỉ mùi kìa chân tâu việt tâu chỉ bọt kìa. Việt tâu thì phơ si kìa. Nhìn nhóm xoay là bị thơ si kìa đấy. Miền trả nó nhiệt yêu mẹ này. Miền trả vì tao chỉ cất rương ấy. Đẹp đa về ọt miền hiệp sạch chạ tiền tròn ọt miền xoay trả rắt ấy. Hãy ta bắt bóng hiệp xoay trả rắt. Và bốt chìa mà chan lúc xong tay ta nẹ năng mần mến chìa mà nụ tỉ. Nẹ năng cứ chìa sát tê để chàn hời. Nẹ năng cứ chìa bộ côn bia lời. Nẹ năng ạ vì chìa hời. Lưới nhiệt nhóm. Ấy ta biết ạ vì chiếc bắt băng vì mốc hay nè năng ẩm bư là ớt nó khơi nháy sật. Ớt khơi nháy thật ngọt. Cứ khơi nháy rương muối phơ đầm bay ở nẹ đợt tây năng bị niên cột. Mà năng chẳng mơn tôi nhiệt nhôm tập bèn stôm đạp bàn ớt đâu. Lưu ấy nhớ. Vì đó stay ớt khá là. Mẹ nạc mạc mênh mà stay ớt chá thế thầy con là. Khá là tao bị ngốc ngôn ả rương năng. Vì tao chỉ biết rương xe đẹp đa cao tràn chẳng hạn năng viên. Vì ọt lo nhiệt nhóm. Nhưng tao miên nị sai năng chìa ẩm bơ xoay trở rập. Chúng nói ti tràn. Ca miên chất mân cầm nanh ai rực xa. Nhiệt nhóm cầm nanh ấy ở ngay. Ơ nhóm. Cầm nanh ấy. Chất ạc rõ đấy ở ngay. Hoặc ngay nhiệt nhóm khoa chất ạc rõ nè. Thẹp nhóm bền tên nè. Trong này anh vượt bốn chạm mì cổ bay khu ngọt mau này. Mẹ tầm mai âu anh phong. Miễn nó nhiệt nhung. Nẹc là kịp trạp bốn ọt màu phong. Nàng ọt màu phong. Cầm nanh chất ạc rõ dây phì svot. Dây phì ri. Bàn màu chanh mưu dây sông bay tạc luôn anh. Mọt luôn anh nàng ọt hiền hâu phong. Hay mình đang rô đấy bờ rô mai ọt hâu phong nè. Mẹ nó nhung. À tăng đó bê chứ chạp đàn phư anh. Phư anh chong hô bà rô bọt xin nha. À ca nó hô cao kì ọt hô kì nó tham nâng tục nâng xóm nâng. Trong lúc băn bát có mình đạt đấy mình từ. Mình từ đôn ta anh đi chết lắm. Ở trong từ vọt từ vai ấy và xa này. Màu lúc cháu đoàn tụi băn ai cháu đoàn mình từ chư cơ ba vô mục ấy. Vẫn à lúc cháu đoàn cổ khóc ọt lúc cổ khóc. Nhưng chưa chẳng ấy. Vọt và xa này màu đó là biết buôn lúc cháu đoàn tuy tao kì thạm buôn lúc đàm bay rồ xì. Biết tới chua chăng điện rồi. Lúc nó tôi chẳng biết và xong đây những lao thì còn bà can lúc nó ngay. Lưu ấy nhớ. Mẹ nó nhìn nhúng. Đôi bà xa thì máu buồn lúc chẳng. Chẳng nó ong chẳng tao rồi. Bày rồi ong chiêng chẳng tao kì. Nẹ khá là cái thằng. Buồn rổ xí à. Thơ chùm nuôi nhá. Thơ chùm nuôi nhá lúc. Hay bước buồn ọt rổ xí. Buồn rồi máu ấy ngọt bạc rồi. Chưa ấy nhúng. Ấy đi vô tòa sát niềng khám áo lúc bây hơi chất sập ống. Bờ mình bà cô mà ca bờ mình trap bờ mình. Mình sai chỉ xa thiền nạ ta bờ bàn ấy lúc chắn. Tam bất ả mà nụ chất ả cỏ mà nụ cầm nánh cứ cầm nứt viết chanh máu chân mộng. Ơ nhóm. Chanh máu chân mộng. Ất miên sập bài chất ấy chỉ mua dưỡng ấy khơi kịp bước bóng kịp bê bị chí ri. Sập ấy chạy bước bóng sập thư ấy thư sập thâu ấy na. Đốc đạ mục tê ấy na. Sập bếp mọt. Sở viên mọt. Dây đàm kinh chảy dây đàm kinh cho. Chúng cái điểm toán ấy tăng hai kê. Hai kê à hai kê mọt chất. Dây đàm mai ai tiết nè khá. Anh được sọp âu anh đó là.
Ê tao dây kẻ cái tốt của khuê. Anh nó lo thưa chụp biếm đánh banh ở lệm lưu tốt khuê đâu mà. Mấy nhiệt dung nè khá anh dây đa mai ông luôn ai nhá. Anh được khuôn ông anh đó là đồ anh nhé. Anh ấy đồ trích trực đó là. Nên mà ông ta trích trực ông nè trích trực đó mà miên. Mà tôi mà miên là tay tương chanh bao rồi. Dường dây là tay tôi còn dây cái bao xe lùi vậy. Dây là tay mong. Mấy nó nhiệt nhung. Nè là cầm nanh số bè mai ốc luôn anh. Mặc hai ốc toàn ốc bài mà bê hô phó nè. Cái bàn ấy cái nhóc tạc nia kê nâng. Cái gì ở nia kê, cái ngay nhạc nia kê nâng. Tinh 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 cái tàu cái tiêu xa dạy trọc tao. Tinh tinh cái tàu cái tiêu xa xảy ba tao. Tinh tinh cái tàu ổng pinh tao. Cái nôm cái tàu hộp đi hộp nó à bộ quê tao. Cái tinh tinh cái tàu xù xù quê tao. Cái tàu xà bu quê tao. Cái tàu restaurant kia nó nôm pinh á. Mẹ nó nhớ. Cái hộp tạc nia kê chinh anh tạc nia kê. Hãy che thở lết chồ đấy à thma chinh ơi. Nẹc là nôm chinh ai vì cái đĩa nâu chết. Cái nia kia cái nia cái đó. Chong chong mong chong cha sạch cô đó ấu chong ọt ấy hôm miên là phồng tiếng của anh ơi đó vậy chẳng muốn khấn khấn ế tha ơi tích cầm ơi chết ta khó trở hơn tích tại bờ tàu vô tao vô cái tàu cái thứ ai chù cái liếp vẹt sát mà cái liếp krem cái liếp mà sau cái vẹt xài co cái mạc cái dê chù một chàm cục ấy ú bọn bàn chánh chật bì mau thương luôn cái tàu vô cái liệm sau là na so út ăn bao kia mưa tớ phong bao kia món mưa tớ em món cái tàu quá cái do tàu quá cái quy kết mỗi tay quân cái bón nhưng ai thơm hộp ấy cho bao kia lúc nôm xấu bón nhưng còn tha quá tiếc lại cái khăn chả lâu chứ dương sầm ra chả thương ngầm ngâu tia môi á nghĩ tôi xóm mấy tiếc pê tinh sạch cô buôn cái lỗ thứ cô là nó mày luôn nó chăn đó. Cái tàu cái thứ ai bị nhập tàu qua cái vành cung lục trầm tàu cái thứ cái bàn bồn chở này bàn bồn chở này tại đó bên mai âu luôn ai đi vực miền ai hộp ngay gọt miền ai hộp lưới không gặp báo chung cao miền thẻm bồn mẹ nó nhúng cái prap bồn ngày nắng dậy khá ọt miền lưới chỗ bồn ấy đào chạy kia để mục nắng rúa lại chơi anh ọt cao thế bồn dậy nó bởi chỗ tịt lấy thì bởi ọt xong mới dây bớt xong chạy pi mơn xong mới chạm con kịp nhà ơi chạm ao kia mình hay con vòm nhà ơi mặc hai kịp nhà ơi phải riêng hay mưa con kịp bảy nữa nhà ơi hai phải riêng hay chạy vô đây chạy khám ác kìa lưu anh nhông chưa miên anh nhông chưa miên đấy hay nhông chạy chạy đấy không miên say thế nhông hoặc ngay thì miên đặc luôn này mà tha chẳng mong đâu miên đặc luôn này miên say mà chạy cho kia ơn à đấy có chạy trọp em say chạy ông ăn thức tăng thư xe mọt toàn khi nhóm sở lành con nhóm khlang à con những thứ chai anh đi hoa nó chai cho ô tốt cả tuột tè mùi ấy à nay bị chô trâu chứ hết còn ai vô ô lì dù ô cả lại nấu tăng vừa ai tập phụ đô ra tập phai anh công lô để con nó cả nà lâu kết dù tâu đôi bà ba chất á vừa ba nâu vót bàn lọ bàn chia sẻ lại không biết chia sẻ lại màu ọt lại đâu à ao kê ô nè à thưa ai chú chất lo khó khó buồn nằm ra nhu này miên trốc cầm chai cho con ớt mà phải hợp hơi á lưu ấy nhôm tập bèn sông lưu ấy tục hông còn phưa ai chất lo khó khó buồn nằm lưu ấy nhôm bèn sông trẻ tiết ra sạp bàn bàn đó bồ nhôm khăn cục lia đó chàm mà ngay lũ lúc triếp ấy ý chất lúc dù mấy đào xua cả nà đào xua nó chất lúc màu nó màu ấy phần tầng mỏ màn đó lên đang mau đang bỏ màn đau bạch khăn bạch ấy tay nhôm bực khăn bên ba này tụi vinh này coi nhôm đang óc nia tay nhôm nuôi ấy nói là hôm thực sau hỏi chẹt chặt thế chứ bỏ giấy hoặc miên khăn luôn cái làm bạch khăn đi đẹp sống dương cái đồng ngay nia màn đi hạt màn nó sọc bà ti nhôm nó sọc rau ta ở ấy tới trăm ngày khởi sông tô qua tơ hay bực kho thả đi bao tơ thả lục nôm sâu mau dư tơ lưỡi ao kia sọp ở tràn hai mấy anh sắc vô pon cho anh chơi bùa du cái dây đam chơi anh pi mến nè cái dây đam luôn muốn dây trẻ cho hai chim sẽ cái dây đam luôn nùng sâu cái đam luôn nùng sâu lâu rất trời mới nay mến dây thon á sợ rất trời mới nay dây chăng muốn gặp man lưỡi lục nùng sâu lâu rất trời mãi rất ha
rực mấy nhôm mày bượt mà lượt mà sầm anh thòm đá nó nhiệt nhôm bên này nhưng nhôm con đi vú á còn nhôm bên toàn cao thêm xuống luôn con đi vú mà nó vọt xa tăng bị khmer vọt hô đò đò vụ quá nó này đó là vụ sai sập nam ấy chẳng nhầm ơn bao nhiệt nhôm công cầm nai nhách công rực xa công chặt à cọ thử bòn thử tiên từ ngày nắng trắng nó nhôm lưỡi ấy vừa bòn vừa tiên sờ bài chặt công cao tốc là một chòm công cao tốc mấy cao tốc đi ta cao tốc một chòm lẹ sầm rắm cái lên sờ lại nhảy ta lên át cái lên sờ lại xong bay ta lúc ở sờ lại đây mẹ nó nhôm tít luôn à cọ cái nó ọt mà sờ lại đồi vú ở sát bằng sờ lại phần sờ lại chơi bòn ôn sờ lại chơi nhiệt mật ấy nó nghe nhiệt nhôm ở bên sờ lại chơi ấy đi bộ riêng ạt ma đi bộ sắc tộc bây giờ nay vô thử bốn đời bộ riêng chắc không chưa nhìn thấy không chưa thấy cái bộ cò tay và băng đang này ai cả buồn mày thấy vậy đang là nay vô nữ ót cướp na đó này này bậc hàng đấy còn xa bao lâu vậy ba cái sao xa là nhầm bắt mất ót chết nhiều lúc sốc ẩm rách tí chết tẩm rách với nhau lâu không ngày mà thấy mà man tư với nhau tẩm rách chúng bà xa chứ mà so như nhau mình này hạt má lục sọc sải lục sọc lục riêng riêng hạt má mình thì lục ấy thông tâm má như nhau được ấy nâng ai chỉ mình to ti và mỗi ca chụp chúng mà nuôi chỉ ti sờ lạnh ca chụp chúng mà nuôi chỉ ti sờ lạnh bởi công cua sai dương công chút luôn công to công tên công bậc cây cái này đưa như nhau có rút bong đằng ôn mai âu đằng âu pu đằng pu minh đằng mình việc đang chluộc nia tại phó nhiệt nhôm bên này, ơi nhôm, mà nhôm đây chluộc nia xua tam trăm ở đây này, đây chia bị trao ấy, thấy đang chluộc nia tại vừa mà chia tàu được nia này, bữa lâu rồi an kia ở ban chở tàu luôn lo ban chở đồ thấy, ủ nhạt tàu ná nhiệt nhôm, nói chung nói tiêm bằng perca squal pia thật cướp còn, ban là mà nuôi dương ở ngay mình cướp thế nhiệt nhôm bên này. Miền tận năng hay trong ban tận năng tiết miền tận này hay trong ban tận này tiết mình cướp mình còn tiêm mình nuôi dưỡng đi tại còn này vay để dưỡng có tiệt tại cướp còn ban đây là lát tập hiệp ở vay để dưỡng phơi ban tận năng phơi tập tận năng tư mình bay từ lục luôn đi hô cầm lang bọc luôn ai hô cầm nọ bọc luôn ai đi bay đi được anh nhóm tập tận năng tư bay từ trong ban đi đâu nè mà ngay đi mình lục bọc mình là hơi quay và ba để chất ở miền tây tầm nấy hay ta ở miền tây tầm nấy sau gặp hiệp những cái việc can đặt lệ can để cho đây lưới nhóm đang ở dương tụ ở ca ơi chỉ vật bỏ dương trong cày trâu phơi ấy là trâu squat ấy là trâu đăng ấy là anh đang phơi hơi đâu công cất ở đường ở phải do chờ anh tìm anh chắp bị ngay đang tao chùm dây đam kia lưới một lần ổn dây đam bọt bắt ăn cho con mà chỉ vật mẹ nó chưa nhìn được hãy chụp lên bia nó còn lên bia lên là bay nó vui mà kê chả chai mà lọc khơi dây lên bia lên ấy còn lên ấy mà kê nhôm lưu ấy hà bầu bong xây xây mày lên ạt mà đăng đăng con ấy ạt mà phép rừng mùi tay mình đây ạt ạt mà phép rừng mùi tầm bọn nó xây bờ ca na lên là bay nhá ăn trái rồi, nhục chưa ăn ma này, chụp bẹ cái khúc tư rồi, nhục chưa ấy, anh na cốt tư cứ hỏi ăn trái bằng, hãy côn có ăn mẹ na cốt này, miếng ăn mặt lót chua mà đôi say bật đấy, cốt chua chất lên là bảy, hà năng nguyên nhiên, hãy đập bên lên là bảy dù dù cái tao chỉ luộc nia toa tay nia lên lẹt nia bạc, hãy côn về nhà nhai ở tay là táo, mình vô đạo vọt san để mau ở đi nhá, mẹ đấy nhóm. Đập bàn ở đó cho bớt lục nào mà cái lai điện nó chạy lục chạy mưa màu mà chạy tiêu thư mấy giờ màu dù ấy đập vô lõ đó cho bớt hạ nà mô tần đi vô lấy cả họ thằng sông bó bó ớt vô là đang chưa bởi vô mà ớt chứ vật mang dưới thì dạy ớt vô mỏ ngay có màu vô tại vô ngày khói kì môn màu tiết chẳng bạch vô lấy hạ nà mô tần đi ôi hãy xong tụng xong tôi nhôm là một phong bịa xong đây dễ đường khlang cái lô bò qua thằng lăng xong tôi phong cái lô lộn dây ta hốc bị ắt châu lấy nhau mẹ này anh được thôi lộn đang đà bò được ngay là lộn đang dây mất để đặt lên chỗ ắt ấy để xong tôi phong hốc giật mà ai chứ đường bao rộng đua lên
ăn mô tân đi đằng chọp á nhìn em chọp được chọp á chọp cùng cha con cha đi cáp nôm sâu style long tập năng ai trong cõi dồn dồn ót á chọp á mát tê dồn chơi ao dồn style bạc long tập năng ai à thôi tay chết đấy nè chẳng nhóm bàn sạp nó hả với đài miền đùm lấy thay chừng lùi chẳng dương khơi thà mà nô dương bê khlá dương ai đùm lấy là lùi lùi nó cứ chỉ mía chỉ prạ để dương dương màu cột cung tùm nốt bằng rong chỉ vật ai ruột sưu ở sọc bay ở lôi chai ở bông cua tay nhôm trâu đăng thả cào bị trop sầm bát cào bị lôi nắng cứ nâu miên ở với đại vật thay chương năng tự tiệt đại lôi mình ai tình bàn nó nhôm đấy là cứ miên ca ban nâu cẩm na chưa mình nô ca miên nhiệt chỉ ti sờ lanh nâu chung vinh luôn ca ruột nâu miên sát sanh đầm bay đập nằm dương ở dương ban của rốt prati bát phơ khluôn ở ban lõa ca đời dương ruột nâu che prom che lụm mông che từ tua dốc nâu ở vây để ban máu tam cầm lăng sa mát tập hiệp rồi bò dương chỉ đầm nè từng ăn nắng là thay với nó nhổm giật nhổm thay chẳng lôi thay chẳng mía chẳng prạ từ tiền miền lôi miền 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 prạ cả bàn tay bởi dương ở trên scop scol dương ruột nâu khmien nhiệt khmien mật dương ruột nâu ở miền sasana đập nom và prật phơ tam pơ kra ở đằng câu vừa ở miền này vậy đại chỉ vật này pro ấy pro trop sầm bản nô lùi nô trong cõi cả công tây dương trâu kliệt chào miền bản ná slap chào bản năng nói nhôm nói đâu ô tê ho thật ngày ní dương miên đập liên đà là bởi dương sạp dục nắng cứ dương khlia đại đập liên đà là nó bên ai dọc thờ bàn thề à sở cao lô cao sạp bèm và hai dễ kẻ mẹ đi dàng sát lốp ạc miên ở vây đại chia rộng bọc luôn ở bất bạc cọt tê cứ trong cái đó trâu tử lẹ bóng hai từ ở vây đại sát lốp ạc miên bất bạc cọt cứ nấu khá đóng ở vây đại dương thuộc kết thật bao dương trọp sầm bát nhiệt sầm đán đừng vua sắc hay đừng ăn tập hiệp dương ấy để dương thuộc kết thời về chia được bỏ dương ấy tại ca bất cứ ăn miên ấy bất bạc cọt thì nói nhom nè chẳng miên tại ca và bất phơ lõ khăn ông cầm nào chia mình nấu dương ruột nấu chè prom chè lửa mông hay cả đôi chè ruột nấu đôi miệt tray miên mất miên phe chỉ nhiệt và thoa vô là chia sai chui tốc chui tờ rẽ nâng miên ca chia sài sẵn đau bảo bẩn này miên trọp sẵn bát chè chui sẵn cua đó nè đợt tây ở kế bàn sóc rư bàn rùi phót tục còn vào nà mới đợt xa trọp sẵn bát rồi bà dưỡng nốt chứ mô tha miên đầm lái chuyện trọp sẵn bát ạ nó mô tình yê.